Siwafumana kwincwadi zikaLuka isahluko lishumi nesibhozo umqolo ethethayo ngamashumi mathathu anesibhozo athi Yesu mwana kaDavide athi ndenzele inceba sizineba bazali inceba esingasayifumani ezindlini inceba esingayifumaniyo ebantwaneni bethu singabazali abaxekekileyo kodwa sinethemba loba kuba bakaThixo akekho uThixo ofana naye
kunzima ngelo xesha ngoba kwakungahambeki kweli lizwe ngaphandle kwebhasi kodwa badima omama bathi kwanele Yesu nyana kaDavide yenzela inceba sizama lonto apha mzwaseSamora sikhangela abantu apha abafuna inceba khamenze enhle yakho kwethu ngoba xa uhlala endlini awuzuyifumana le nceba yake yafunwa yile mfama ngoba nayo le mfama yayikhangela inceba ikhangela ukubona ihamba nabantu kodwa abantu eyayihamba nabo abamane bayingqiniba besithi uyamfundekela uYesu kodwa le mfama iqhoze ngakumbi ithi Yesu unyana kaDavide yenzela inceba kusele wenzela into yobana uyabona ngamehlo enyama kodwa ngamehlo ngamengeliso lomoya uboni yile nto namhlanje sibekela amazwi athi Yesu unyana kaDavide yenzela inceba sifuna into yobana ubona ngabanye ayifuni inceba nisilandele ngobuninzi benu nijikela lakhona sizayijikela ingapha kwase-police station nizayifumana inceba kamentenhle yakho kwethu akumandanga kumzwaseSamora ngoba siphila phakathi kwabantwana bethu